Ia, faatalofa atu i le tatou vasega i lenei taeao, taeao manuia, ia malo lava le soifua maua i nai o tatou aiga, matua, tama, tina ua mafai ona tatou aulia faatasi mai lenei taeao fou i le malosi mai le Atua. Ia, manaia pe a sue mai lau tusi faamolemole le Tito, Tito lona mataupu e 2, ia e maua ai se faitau ma se faiupu, ia e amatalia ai le tatou aoga Aso Sa i lenei taeao. Ia la tatou tatalo, ia ona tatou faalogologo lea i le tatou mataupu i lenei aso. A e maualuga lava lou viiga pei ona matou pepese ai Tama i lenei taeao, a o lou viiga ia faaneeneeina ai pea lau afio, aua o oe e mai le amataga e oo lava i le gataaga. Faafetai foi maua lenei avanoa mafuta ai le matou aoga Aso Sa i le aoaoina o lau upu. O le agaga o lenei taeao, ia aotauina pea o matou tagata ina ia latou iloa pea oe, o oe o le Atua, a o le Atua na te faaolaina agaga, o le Atua na te laveaina tagata, a e le suia oe, mai le vavau lava oe, e oo lava i le gataaga e tumau pea oe. E ala atu le matou tatalo iā Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, ua a mai tatou? Oh, ia, malo lava le soifua. A, pei ona faamataali atu i le vaiaso na tea nei, i lenei tausaga o le a tata'i le tatou aoga Aso Sa i le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata. Ia, lea la ua faaautuina i le tatou autū na e faamataali atu i le lanu samasama o le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata. Atonu ua tatou iloa le faaolaina, ua e iloa foi le faaolaina ma le suia o lou olaga e le Atua. Ae o le aoaoina o le mea lea e taua o le faaolaina mai totonu o le Tusi Paia, o le vaega la lea o le a tatou vaavaai ai i lenei tausaga atoa. So o le amatalia foi la lena o le tatou mataupu i lenei taeao, po o le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata. Manaia pe a tusi ane ai nai ou notes, ia ae pei ona faatino i le vaiaso na tea nei, a maea ia le vasega i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia ona tuuina atu lea o tatou notes i luga o le tatou chat. Ai a o le amataga lea o le tatou aoaoga i lenei tausaga, e faatatau lava pe faamamafa le aoaoga a le faiaoga i le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata. I lona faaeleni o le, o le, o le upu e ta'u o le soteriology, so o lona faaeleni lena, ia ae faa-Samoa, o le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata. O le tāua ia o lou malamalama i le faaolaina o oe, ia ma lona mafuaaga e o lo o i ai i totonu o le Tusi Paia i le faaolaina o le tagata. E pei o mataupu ia o le a tatou vaavaai ai, ia ma tatou aoaoina ai foi lo tatou loto ma lo tatou mafaufau. Na e talitonu, tele ia o faasoa, tele foi talatalanoaga a tagata, tele foi nisi o tou aiga e fesili atu ia te oe, o le a ea le uiga o lea mea o le faaolaina? Ae manaia lava la lou le i ai o sau tali, a, se tali e, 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 te, e, e nofo ma oe ina ia mafai ai ona e tali atu e uiga la i le faaolaina o le tagata. So, amataina la le tatou vasega i lenei taeao i le Tito o lona mataupu e 2, a o lo o i ai se faiupu mai totonu o le tusi lenei a Paulo e faatatau lava i le faaolaina o le tagata. Se i sue mai la lau tusi, Tito na o lona mataupu e 2, faiupu e 11. Auā o le alofa i iā, alofa tumau o le Atua, ua aumai ai le olataga, ua faaalia mai lea i tagata uma lava. Ae vaavaai upu ia a Paulo i le Tito lea o lona mataupu e 2, e a e taatia ma atoa mai ai i totonu i ina se auivi e mafai ai ona faamatalaina le vaega lea o le faaolaina o le tagata. Laina muamua, auā o le alofa tunoa o le Atua. Laina lona lua, na aumai ai le olataga. Laina lona tolu, fai mai ua faaalia mai lea i tagata uma lava. Ae matamata lelei laina na e tolu i le tito lena e 2, na e aumai ai o le alofa tunoa o le Atua, o le olataga, Ma o le olataga foi lea ua faaalia mai lea e le na o mo tagata Iutaia, e le na o mo tagata faapea ua filifilia, ae o le olataga mo tagata ai, tagata uma lava. Okay? So, pei o i ina la o lo o taatia mai ai i totonu se ata manaia lava ina ia malamalama ma amata ai foi lou silafia o le mataupu lea e faatatau i le faaolaina o le tagata. O le mataupu e faatatau i le faaolaina o tagata, o le a tatou vaavaai i le alofa tunoa o le Atua. O le faaolaina o le tagata o le a tatou vaavaai o le a le uiga o lea mea o le olataga. O le upu e tau soo e tatou, o le upu foi e masani ona tatou tautalatala ai. Ae o le a lona uiga, ma o le a foi la lona uiga i totonu o le Tusi Paia? Ma lona tolu, lea la e peiseai o lo o avanoa mo tagata uma lava. Ae o lo o i ai foi la se isi faitau ou te fia aumaia i le taeao lenei, ona la, fai mai le, sorry, fai mai le Ioane na e 3 a lona fuaiupu e 16, se i sue mai ai lau tusi faamolemole. Ioane 3 fuaiupu e 16, o se faitau masani. O le tagata ua maua lana tusi i le Ioane lena, ia faitau mai loa faamolemole lava. Auā ia. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Ae vaavaai lelei i le fuaiupu lena, lea la ua tatou faitauina le Tito, fai mai le Tito, a o le alofa tunoa o le Atua, o le olataga mo le lalolagi uma, a, mo tagata uma. Fai mai foi la le Ioane 3 a lona fuaiupu e 16, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi. O lo o i ai la le laina na i ai ina, ina ia le fano se tasi e faatuatua. So, o le avanoa po o le alofa tunoa o le Atua e mo le lalolagi uma. Ae fai mai le Ioane, ina ia le fano se tasi, e a? E faatuatua. O le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata, o lona eseesega, e avanoa le faaolataga po o le olataga mo le lalolagi. A, so a taua loa le, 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 le avanoa o le faaolataga, e mo tagata uma, e le taufesiligia le alofa tunoa o le Atua. Ae o le, o le ki o le faaolaina o le tagata, o le faatuatua. So, o le mataupu foi la na i le faatuatua, o le a tatou aoaoina la i totonu o le mataupu lea e uiga la i le faaolaina o le tagata. So, lea la pei na amatalia ai loa tatou i lenei taeao i le mataupu lea o le e faatatau i le faaolaina o le tagata. Se i tatou vaavaai i le upu lea soteria. O le upu o le upu Eleni po o le soterios. So o le upu lea soteria, o lona uiga o le laveaina o le tagata, po o le faaolataga ua oo mai i le tagata, po o le olataga. So lea la ua tatou taua le upu lena olataga i le tatou fuaiupu lea o le Tito, ia aemaise foi la le fuaiupu lea i le Ioane e 3 a lona fuaiupu e 16. A o le, o le upu lea ology, lea te vaaia ma e silasila mai i le upu Eleni lea le soteriology, o le, o le, o le aoaoga, a, po o mataupu. Mafuaaga la lena o lo o fai, faaaoga ai e le faiaoga le autu lea mo le tatou mataupu aoaoina o lenei tausaga, o le mataupu, po o le ology, e faatatau i le faaolaina o le tagata, po o le upu lea soteria. So o le upu lea soteria e i ai le uiga lena o le laveai, a o lo o i ai le uiga o le faaolataga mo le tagata, ia, po o le upu lea e taua mai i le Tito o le olataga. So o vaega ia o lenei mataupu, o se tasi foi nei o mataupu faavae o le Ekalesia. Se tasi nei o pei ona aoaoina i tatou i tausaga ua mavae, e i ai mataupu e tatau ona e silafia lelei e oe le tagata panau fouina. Pei la o le mataupu o le agasala, pei la o le mataupu i le, e uiga i le Atua Tolutasi Paia. Faapena foi la le mataupu lea e uiga i le faaolaina o le tagata. So, lea la ua tatou iloa, o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga, ua faaalia mai lea i tagata uma lava, ae pei e faamaonia pe patino lava le faaolaina o le tagata i le tagata faatuatua, po o le tagata talitonu. Manatua, faalogologo uma tagata i le talalelei, ae le faaolaina uma tagata. A, se i toe fai atu, e faalogologo uma tagata i le feau o le talalelei, ae le faaolaina tagata uma. Mea la lena, a e alu nei se maliu o le tou aiga, ia, ae fai mai le, ae fai mai le tala a le isi toeaina po o le isi lomatua, ia, o le tatalo, ia maua e le tamā nei se nofoaga mau i le lagi. O le fesili, e faapefea ona iloa ua, ua mautinoa le alu o le toeaina lea i le lagi? E le mautinoa. Aisea? Na o le tagata e faatuatua iā Iesu Keriso e mautinoa. So, e, e, o, o le avanoa e mole lautele. Na le fai mai le Ioane na e 13, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. So, o le valaau alofa a le Atua e mole lalolagi, e, e le taumateina. Ae na o le tagata e faatuatua. So, ua iloa mai le eseesega o le vaega lena. O, o, o le eseesega o oe ma le lalolagi, o oe o le tagata ua e faatuatua iā Iesu Keriso. E le oti le tagata o le lalolagi na fai lea o le tatou faamatalaga, ia, tatou feiloai i le lagi. A oti le tagata o le lalo, o le lalolagi, o le, o, o le, o le, o le, o le agaga alofa ia te i tatou, o le tagata e aunoa ma Iesu Keriso, e iu i le faafanoga. So o le mafuaaga foi la lena o le taua ia o le aoaoina o oe i mataupu faapenei, ina ia e toaga ai foi la i lou soifua talai, i lou soifua faaevagalia, i lou soifua tau atu o le talalelei. Na e leai ma se isi o tatou i lalo ifo o le tatou vasega, tatou te mananao ina ia o nisi o le tatou aiga i le faafanoga. No. O le tatou alofa i o tatou aiga, tatou te loto ai ina ia tau atu pea le talalelei. So, pei o nai upu tomua na o le tatou mataupu e faatatau la i le faaolaina o le tagata. O le tatou vasega i le taeao lenei, e i ai nai fesili o le a tatou fesili ai ina ia amataina ai la le mataupu lea. O le fesili muamua, o ai e tatau ona faaolaina? O ai e tatau ona faaolaina? O le tali, o ai? Tagata uma a. O le valaau o le faaolataga e mo tagata uma. Se i sue ane la lou tusi na i le Ioane, Ioane 3 a lona fuaiupu e 17, na e sosoo ai foa ma le fuaiupu e 16. Ae fai mai le faitauina o le Ioane 17, Auā e le i auina mai e le Atua lona Atalii i le lalolagi, ina ia faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. So, a tali le fesili lea, o ai e tatau ona faaolaina? O ai e tatau ona laveaina? O ai e tatau i ai le mataupu o le olataga? O le tali a le Tusi Paia, e mo le lalolagi atoa. A. Ne i te i ua i ai se aoaoga e te faalogo ai faapea, e i ai le isi aoaoga, na o i latou ua filifilia. E i ai le isi aoaoga lena a, po o le faa-Peretania e taua o le election, fai mai na o tagata lava ua filifilia e le Atua e faaolaina i latou. O le aoaoga i totonu o le tatou Ekalesia, o le faaolataga e mo tagata uma, ae na o le e faatuatua ma talitonu iā Iesu Keriso e faaolaina. A o le avanoa o le faaolataga e mo tagata uma lava. Mafuaaga la lena e finau ai pea i tatou, e tala'i pea, tala'i pea, tau atu pea le feau o le talalelei. Se i sue ane lau tusi i le Roma, onosai mai lava le tatou suetusi, ona la e tele lava nai tatou tusi sii tatou te fia faitauina. Fai mai le Roma na e 3, a lona fuaiupu e 10, 9 ma le 10. Faapea ai le Roma na e 3 fuaiupu e 9 ma 10, o lenei, pe faapefea, ua matou sili, sili ea, ona e talanoa ia Paulo ia te ia o ia o le tagata Isaraelu. Lea la e fai mai Paulo, ua sili ea tagata Isaraelu lo tagata uma lava o le lalolagi. Fai mai la le fuaiupu e 9, e leai lava, Auā ua uma ona molia e i tatou, o Iutaia atoa ma Eleni, o lo o nofo sala i latou uma lava, faapei ona tusia, e leai se amiotonu, e leai lava se tasi. O le, o, o le mataupu lea a, a Paulo i, le, i lana tusi o Roma, o lo o faatatau pe faamanatu mai iā te i tatou. O le mafuaaga o le faaolaina o le lalolagi, ona o le lalolagi uma lava ua agasala, a, ua nofosala tagata uma lava. Lea la e fesoasoani atu ai le tatou mataupu i le, i le taeao lenei e uiga la i le fesili lea, o ai e tatau ona faaolaina? O le tagata e tatau ona faaolaina, o tagata uma lava. Aisea? Ua agasala ia ai? Tagata uma. Agasala le Iutaia, agasala le Eleni, agasala le tagata nuu ese. Lona uiga, o le faaolataga po o le olataga ma le laveaiina e mo le lalolagi atoa. Tau maua mai le fesili muamua? Fesili la lona lua e mafai ona fesili ai tatou, na o le fesili muamua, o ai e tatau ona faaolaina? O le tali, o tagata uma lava. Fesili lona lua, o le a le mea o lo o faaolaina mai ai le tagata? Lona uiga, afai e agasala tagata uma lava, lona uiga, o le, o le a le mea lea e tatau ona faaolaina mai ai? Ma e tauga i ai le fesili lena, a, o, o le a le mea lea e laveai mai ai? O le laveai mai se tagata leaga, pe laveai mai o lo o malemo i le sami? O, o le mea lea o lo o laveai mai ai le tagata o le lalolagi, o le agasala, a. Na e fai mai la le Salamo 51 fuaiupu e 5, upu a Tavita, fai mai, na fanau a a'u ma le amio leaga, a. Fai mai na ou i ai foi i le manava o lou tinā ma le agasala. E, e manino ia o le Afioga Paia a le Atua i le, i le, i le soifua o le tagata, a. O le tagata na fanau mai ma le agasala, nai, nai le manava o lona tinā ma le agasala, ma le amio leaga, lona uiga, e tatau ona laveai mai le tagata mai le agasala. Sue ane lou tusi faamolemole i le Roma, Roma na e 5, o lo o i ai le fuaiupu na e 12, Roma e 5, fuaiupu e 12. A maua lea lo a faitauina, o lenei, faapei ona oo mai o le agasala i le lalolagi i le tagata e toatasi, o le oti foi ona o le agasala, ona oo mai ai lea o le oti i tagata uma lava, auā ua agasala uma lava. O le isi tali e mafai ona e tali atu ai e uiga i le mataupu lea, Um, o ai e tatau ona faaolaina? Tagata uma. Ah, o ai e tatau i ai le mataupu lea o le laveaiina? Tatou uma lava. E le na o isi tagata, e le, e le faapea ua avea loa oe ma Kerisiano ona e faapea lea, ia na o le vaega la e tatau ona faaolaina. Ah. No, no, e tatau le faaolataga i le lalolagi atoa. Aisea, o le a le mea lea e tatau ona faaolaina mai ai le tagata? O le agasala, ia manino ia te i tatou, a, ia manino, ia manino lelei ia te oe, a, le, le aoaoga lea o le agasala. Lea la e faapea ai le fuaiupu e 12 le tatou faitauina, faapei ona oo mai o le agasala i le lalolagi i le tagata e toatasi. O ai le tagata e toatasi lea? Leai, ua oo mai le agasala i le tagata e toatasi. Eva, leai, Atamu, a, manatua o Atamu, okay? So, na oo mai le agasala i le lalolagi i le tagata e toatasi, o le oti foi ona o le agasala, ona oo mai ai lea o le oti i tagata uma lava. Tagatagai ifo le fuaiupu e 18 ma le fuaiupu e 19, o lenei foi faapei ona faasalaina o tagata uma lava i le agasala e tasi, e faapea foi ona tauamiotonuina o tagata uma lava i le amiotonu e tasi latou te ola ai. O ai la le amiotonu e tasi lea? Iesu. Nice. Okay. So, o le agasala ona o le tagata e toatasi, o Atamu. A o le amiotonu ona o le tagata e toatasi, o Iesu Keriso. A ua oo mai ai le amiotonu ona o Iesu Keriso. So, a fesili tatou, o le a le mea lea o lo o laveaiina mai ai i tatou, o le tali, o le agasala. Roma na e 6, fuaiupu e 23, auā o le, o le, totogi, o le oti, o le totogi lea o le agasala, A o le ola e faavavau, o le mea fuaefuaina mai lea o le Atua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. So, o fesili lona lua, o le a le mea o lo o faaolaina mai ai le tagata? O le tali, o le agasala. A. So, a, a o tatou aoaoina le mataupu lea e faatatau i le faaolaina o oe, o ai e, e, o ai e mafai ona faaolaina? O tagata uma lava. O le a le mea lea e faaolaina mai ai, po o le a le mea lea o lo o laveai mai ai? O le agasala. Sili lona tolu, faapea, a, o ai na te mafaia ona faaolaina le tagata? Lea la na tatou tali ai nei a, a, o Iesu Keriso. Okay? A, Ioane na e tolu pei ona tatou faitauina i le taeao lenei, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi. O le alofa o le Atua a, i le lalolagi, e aveeseina ai a tatou agasala e ala iā Iesu Keriso. Galuega le fa lona fuaiupu 12, fai mai a Peteru i lana lauga, fai mai, E leai lava se isi igoa i lalo o le lagi ua foaina mai i tagata e mafaia ona faaolaina ai i tatou. So, ia mautinoa lelei tamā tinā uso matua fafine lau tali. Na te ua fesili mai se tasi ia te oe, e faapefea la ona o ai na te mafaia ona faaolaina le tagata? Ia mautinoa lau tali, ua na o Iesu Keriso lava. A, e le o, e le o sou, na fai mai le isi tali a le isi tagata, ia afai lava ou te amio lelei ma ou amio tausaafia, um, e, e, e faaolaina au i lau amio, a, a o le tali e leai. So, ia faapea ona tatou mautinoa lelei le tali lenā. So, lea la e fai mai foi la Peteru i le galuega e fa, a e leai lava se tasi igoa i lalo o le lagi na te mafaia ona faaolaina le tagata. Manaia le fuaiupu lea Eperu e 9, se i sue ane ai lau tusi faamolemole, manaia foi tatou suega tusi. Eperu na e 9 a o lona fuaiupu e 26 ma le 27. Ia, a maua le fuaiupu na Eperu e 9, faitau faatasi mai 26, 27. A, ia, auā ana faapea po ua tatau ona tigaina faalasi o ia talu ona faavaeina o le lalolagi. A o lenei, ua tasi lava le faaalia mai o ia i le faaatoaga o tausaga, ina ia aveeseina le agasala, ina ua faia o ia e ia ma taulaga, pei ona tofia foi mo tagata ia tasi lo latou oti, ae mulimuli ane o le faamasinoga. O le fuaiupu lea i le tusi lea a Eperu, manatua o le tusitala a Eperu o lo o talanoa i le silisili ese o Iesu Keriso. So, o le tusi atoa o Eperu, e talanoa mai ai le tusitala a Eperu i, e uiga i le silisili ese o Iesu Keriso. O le silisili ese foi la lea o Iesu Keriso, na o lo o taua mai ai i le fuaiupu e 26, ua tasi lava le faaalia mai o ia i le faaatoaga o tausaga. Na e talanoa mai ina ua afio mai Iesu Keriso i le tino. Fai mai loa lea o le faaiuga fuaiupu e 26, ina ia aveeseina le agasala, ina ia faia o ia ma agasala. Fesili o le taeao lenei, o ai na te mafaia ona faaolaina le tagata? O Iesu Keriso. E faapefea ona faaolaina le tagata ina ua faia o ia ma taulaga? Lea la tatou agai atu i le isi fesili o le taeao lenei. Afai la o Iesu Keriso na te mafaia ona aveeseina le agasala o le tagata, faapefea la ona faatinoina? Okay, o le isi foi la na fesili mo i tatou. Na lea ua tatou amata mai luga, o ai e faaolaina? Tagata uma. A. Aisea e tatau ai ona faaolaina? Ona o le agasala. O ai na te faia le faaolataga? O Iesu Keriso. Faapefea la ona faatinoina e Iesu Keriso le faaolataga? Lea la e tali ai ia le, ia le tatou mataupu i le taeao lenei. A, O le Filipi na e 2, ina ua maliu Iesu Keriso i le satauro. O le maliu lea Iesu Keriso o se mea e masani ai lau faalogo ia ma lau faitau foi i le Tusi Paia. Ae o le tāua ia o lou iloa lelei o le faaolaina o oe, ua na o le maliu o Iesu Keriso, e le o au galuega, e le o lou toaga mai le lotu, e le o le toaga e faatino au galuega fai i totonu o le ekalesia, e le o au taulaga. O le faaolaina o le tagata, e tasi lava le mafuaaga ma le auala e faaolaina ai oe, o le maliu o Iesu Keriso. So, e faapefea la ona faatino e Iesu Keriso le faaolaina o tagata ina ua maliu o ia i le satauro. A maua lau tusi i le Filipi lena, manaia pe a tatou faitau mai ai i le palakalafa lea, a, fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 11. Faapea lona faitauina, a, amata mai le fuaiupu e 5, ia ia te outou ia, ia ia te outou foi lea lava manatu sa iā Keriso Iesu, o ia sa uiga faatasi ma le Atua, e le i manatu ia o se mea faoa, ina ia tusa lava o ia ma le Atua. A ua faamaualalo e ia iā te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaualalo e ia iā te ia, ua ia anaana ua oo ina maliu, o le maliu lea i le satauro. O le mea lava lea ua matuā faaeaina ai o ia e le Atua, ma foaina atu iā te ia o le suafa e silisili i suafa uma lava, ina ia tootuli o tulivae uma lava i le suafa o Iesu, o e o i le lagi, ma e o i le lalolagi, ma e o i lalo o le lalolagi, ma ia tautau atu e laulaufaiva uma lava, o Iesu Keriso o le Alii lava ia, ia iu ina ia viia ai le Atua le Tamā. Ae tagatagai ane i le fuaiupu lenā e 7 ma le 8. Faamaulalo e ia iā te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. I le maliu mai o Iesu Keriso ina ua fanau mai o ia i le tino, na afio mai o ia, o ia o le Atua, a ua liu tino tagata. Vaega muamua na e tatau ona e iloa. Fai mai laia o le fuaiupu e 8, na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaulalo e ia ia te ia. O le faamaulalo o Iesu Keriso, na afio mai o ia ia pei o se tagata, ua uiga faatasi ma le pologa, ua afio mai o ia, o ia o le tagata. A i ai le isi aoaoga e tatau ona e mataala ai. Fai mai le aoaoga lea, na tuua e Iesu Keriso lona ituatua i le lagi, ae afio mai o ia ua pei o se tagata. E le o le aoaoga lenā. Fai mai le fuaiupu e 8, fai mai, na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaulalo e ia ia te ia. O le afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi, e le i tuua lona ituatua. Na afio mai o ia lava o le Atua, atoa foi o ia lava o le tagata, ae o le faamaulalo o Iesu Keriso, na ia lē faaaogaina ai lona ituatua, a o i ai o ia i le lalolagi. Ia manino i lau faalogo le aoaoga lenā. Aua ne i faaseseina oe i se aoaoga faapea, na tuua e Iesu lona ituatua i le lagi, ae afio mai na ua na o ia o se tagata i le lalolagi. E sesē le mataupu lenā. Fai mai le faaiuga o le fuaiupu e 8, fai mai, ua faamaulalo e ia iā te ia, ua anaana ua oo ina maliu, o le maliu lea i le satauro. I le itu i le tino, o ia lava o le Atua, a, e le i aveesea lona ituatua, ae na faamaulalo o ia. A, o le matagofie lenā o le mataupu o le faamaulalo e avea ai Iesu ma faaoaoga mo iā te i tatou. A, e le i manatu o ia na e sau ai Fuaiupu e 6, o ia sa uiga faatasi ma le Atua, e le i manatu o ia o se mea faoa, ina ia tusa o ia ma le Atua. Pei o le agaga lena e aumai ia te i tatou le ata o le loto maulalo lea sa iā Iesu. Ae fai mai le fuaiupu lena e 8, ua ana anaana ua oo ina maliu, o le maliu lea i le satauro. Ia e manatua uso ma tuafafine, o le maliu i le satauro e le o se o le, o le maliu o le tagata e pito sili ona matautia i le vaitaimi o Iesu Keriso. Ona la, ua na o tagata faasalaina matuiā e tatau i ai le faasalaga lea o le faasatauroina. Lea la na oo iā Iesu Keriso. Fai mai le faitauina o le fuaiupu lena e 12 o le Eperu e 9, a, i le ata o Iesu o ia o le faitaulaga, fai mai ona ulu faatasi lava lea o ia i totonu o le mea paia, e le ma le toto oti ma tama'i povi, a o lona lava toto. Ua na maua le togiola e faavavau mo i tatou. E faapefea ona faatinoina e Iesu Keriso le faaolaina o le tagata? Na faatinoina ina ua saunia e ia ia lava e fai ma taulaga. A, pei o le matautia lea o le maliu o Iesu Keriso, saunia e ia ia lava e fai ma taulaga ina ia, ina ia faaolaina ai. O le faaolataga e mo ai tagata uma. Ae laveaiina na o ai? Na o le tagata faatuatua. A, so, o le, a o le faatinoga la lea, na faatino ina ua maliu o ia i luga o le satauro. So, e manaia ia o tali o nai fesili ia ina ia fesoasoani ai foi ia te oe ma lau mau tauave o le tala lelei. O le fesili mulimuli o lenei taeao, o le a la le taunuuga o le faaolaina o le tagata i le tatou mataupu na e le tau faamanino ma faamataali atu ia te oe i le taeao lenei, le mataupu lea i le faaolaina o le tagata, o le mataupu e le faaolaina o le tagata, a o lona taunuuga, o mea uma lava ina ia viia ai le Atua. A, o le viiga lava o le Atua e taunuu i ai mea uma lava e faatatau ia te i tatou ona o le alofa tunoa o le Atua. Ioane 17 o lo o i ai le faitau lea, fuaiupu e 3, o le ola e faavavau foi lenei, ia latou iloa oe le Atua moni e toatasi, atoa ma le ua e auina mai, o Iesu Keriso lea. A pei o le mafuaaga tonu lava lea o le mataupu lea o le faaolaina o le tagata. So, lea la ua tatou vaaia i le tatou mataupu o lenei taeao, ia ma lenei tausaga, a, nai fesili e amata ai le tatou aoaoga. Muamua, o ai e tatau ona faaolaina? Tali, o tagata uma lava. O le a le mea o lo o faaolaina mai ai le tagata? O le agasala. 3, o ai na te mafaia ona faaolaina le tagata? O Iesu Keriso. Faapefea la ona faatinoina e Iesu le faaolaina o le tagata? Ina ua maliu o ia, ina ia togiolaina le tagata agasala. O le a le taunuuga? O le viiga o le Atua e taunuu i ai le faaolaina o le tagata. So, la toe foi la tatou mataupu i le amataga. Manatua, o nai fesili ia na tuuina atu, ona o le mataupu o lenei tausaga, o le mataupu e faatatau i le faaolaina o le tagata. Lea na na tuuina atu ai nai fesili o lenei taeao, ina ia e malamalama, o le a lea mataupu? Lona upu Eleni, soteriology. Ae o le o fesili ia na tatou fesili ai i le taeao lenei, e avea ma fesili e fai ma taiala, a o tatou savalia la lenei tausaga i le aoga Aso Sa, ma le mafuaaga o le faaolaina o le tagata. Na e tatau ona sauni sau tali. Na ke fesili atu le tagata ia te oe, oi, o oe o le tagata faaolaina? E fai atu loa, ioe. A fesili mai loa la le fesili lona lua o le tagata, o le a la le uiga o le faaolaina? Mafai loa la ona faasolo au fesili ia a. O ai e tatau i ai le faaolataga? Tagata uma lava. Aisea? Ona o le agasala. Faapefea? Ona o Iesu Keriso. Faapefea ona faatino e Iesu? Ona o lona maliu i le satauro. Ma nai mau ia ua tuuina atu i lenei taeao, e amata ai ona faamasani lau tautala. Manatua, o tatou, aua na ona faalogologo, a ia faalogologo ma fai. So, i lau faasoa la i lenei tausaga, O le tatalo, ina ia avea le mataupu lea ma faamanuiaga i lou loto, ina ia mafai ai loa la ona e finau. Manatua le tatou mataupu i le tausaga lea na tea nei, mataupu o Iuta. A, a, o le mataupu o Iuta o le, o le finau mo le faatuatua. O le a la le faatuatua? A lea, lea la tatou faamatalaina i lenei tausaga. O le faamatalaina o le uiga o le faaolaina o le tagata. Ae viia le Atua, o mea uma lava tatou te aoaoina, ina ia maualuga ai le viiga o le Atua. Faaiuina le tatou mataupu i le Tito na, mataupu e 2 fuaiupu e 11, tatou faitau faatasi mai ai, ia ona tuuina atu lea ia Ian Saunia se tatalo e faaiuina ai le tatou aoga sa. Tito e 2, fuaiupu e 11, auā ia, auā o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga, ua faaalia mai lea i tagata uma lava. Toe faitau, auā o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga, ua faaalia mai lea i tagata uma lava. Ia ona o Iesu, ia tuuina atu ia Mulitalo mo le faaiuina o tatou. Faafetai. Viiga lenei taeao Tama, faafetai lou agalelei, faafetai lou alofa, faafetai ona o lou upu o lenei taeao e aoaoina ai matou Tama, faatonuina ai matou, faapotoina ai matou Tama, viia ai pea lou suafa. Faafetai Tama ona o lou upu o lenei taeao, taitaiina ai matou mo lenei tausaga o le aoga Aso Sa. Viia oe Tama ona o Iesu. Amene. Amene.